Ону бу марафон туһунан кылгастык бэйэҥ санааҕын, трасса туһунан, сүүрүү туһунан. Марафон еще бывает касса. Идеальная трасса, идеальная погода. Ана маннык трассаҕа маннык погодаҕа үчүгэй результаты көрдөрбүт. Манаханна көрдөрүөххүнүй диэбиппин. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолла. А так кыратык мин чаһыыбынан элбэх спортсмен үгүстэрин чаһыытынан дьыппыыс арый элбэҕи көрдөрбүтэ. Ону пункт питания арый сыыһа турбут диэн хайаабыт токуйдаабыппыт. Вот. Онтон былаан туһунан туга этиэххин сөбүй холобур манна бу олимпийскай бириэмэҕэ түһүмүрдэлээтик Былааннаабыт былааммытын барытын толордубут. Тренербин кытта бастакынан туран олимпийский норматив этэ былааммыт. Потому что московский марафоҥҥа сүүрбүппүн аахпатахтара. Вот, бастакы былаан толордубут, иккис былааммыт отстоять чемпионка России титулун отстаивайдаатыбыт. Уонна мин бэйэбэр үһүс былааным икки сүүрбэ сэттэнэн кэлиэхтээхпин диэммин сүүрбэ сэттэн ойоҕосунан кэллим. Лучший результат России сезоне Ону манна пейстер оһох күүрэҕин. Ону холур манна кэнники хоҕус ити уолтарга кытыспытын дии. Официальнай күрэхтэһиилэргэ пейс көҥүллэммэт. Ол иһин былаана аты уолаттар инник биһийтэн биир куру хаалалларын билэр этим. Аты кандикап барда 18 мүтэ кэнниттэн стартылар уолаттар. Вот, ну, примерно хотааппынан куругу бүтэрэн истэхпинэ уолаттар стартаттаахтар этэ уонна надеюсь гыммытым инник любителлэр баар буолуохтарыгар диэн. Но эти хаамай көмөлөспүт ол Виталий Логинов диэн московский марафоҥҥа пейстаабыт ол биистэрэ бастакынан кини сүүрбэ ахсыс километрга диэри көмөлөспүтэ онтон хаалбыта. Онтон быһырыга буллаана до конца олох көмөлөстө. А то итинник көҥүллэниэн сөп, потому что көмөлөһөн диэн ботох биһикэн бэйэбитигэр көмөлөһөн сылдьахпытча. Онтон ити төрдөн тоҕус нүөмэр туоҕа глухой уол эбит, ону мин мэһэйдэтэрбин истибэтэх кини өйдөөбөтөх уонна. А так кини эмиэ нормативынан кэлбит эбит. Онто хүрэн иһэҥҥин туох анаалар баалларый, холобур фиништаан дэһэҥҥин, дьоҥҥо Мин уопсайынан сөбүлүүбүн инник дьоннор хаһыытаатахтарына инанна дьоннор реакцияларын сөбүлүүбүн. Дьоннор реакцияларын сөбүлүүбүн, ол иһин махтаныхым баарабын болейтаабыт дьоннорго кэлэн үөрүүбүн көрбүт дьоннорго сүүрэн иһэн запастаахтык сүүрэн иһэрбин билэр этим. Былааннаабыт бириэмэттэн арыый түргэнник сүүрэн иһэрбин билэр этим. Онно 4 километр буолан эрэр иһин элбэх запастаах кэлиэххэ диэммин тренер эппит бириэмэттэн арыый түргэнник үлэлээбитим. Бэлэмим үчүгэй буолан батын сүүрэн кэлбитим. Уонна быйылгы сыл түмүгүн хайдах оҥоруоххун сөбүй бу икки астын Өр баайы стартаабакка буолан баран сыл бүтэһигэр икки улахан старды оҥордубут. Миэхэ бэйэбэр итинник бастакы хонуу буолар. Биир сезоҥҥа икки старды оҥорооһун. Үчүгэй баайдык аастыбыт тренербин кытта үчүгэй баайдык грамотно тренировкабытын распределили гынан. Кисловодскайга Аха. Сборум аҥаара Киргизияҕа, аҥаара Кисловодскайга ааспыта. Онтон Сочига түсүппүт. Хорошо. Ну, теперь на русском дить. Ага. О трассе, о марафоне, об участниках. Трасса.